Chronicle khatna bung 6. Siampu liante inkuan khang thu. Levi tapate Gersom, Kohat, Merari ahi uh. Huan Kohat tapate Amram, Izhar, Hebron, Uzziel ahi uh. Amram tate Aaron, Mosi, Miriam ahi uh. Aaron tapate Nadab leh Abihu, Eleazar leh Ithamar ahi uh. Eleazar in Phinehas a suang a, Phinehas in Abisua a suang, Abisua in Buki a suang a, Buki in Uzzi a suang, Uzzi in Zerahia a suang a, Zerahia in Meraiot a suang, Meraiot in Amaria a suang a, Amaria in Ahitub a suang, Ahitub in Zadok a suang a, Zadok in Ahimaaz a suang, Ahimaaz in Azaria a suang a, Azaria in Johanan a suang, Johanan in Azaria a suang a, amah Jerusalem a Solomon in lamlai siampu nasep sempa ahi. Huan Azaria in Amaria a suang a, Amaria in Ahitub a suang a, Ahitub in Zadok a suang a, Zadok in Sallum a suang, Sallum in Hilkia a suang a, Hilkia in Azaria a suang, Azaria in Seraia a suang a, Seraia in Jehozadak a suang. Toupa Nebuchadnezzar khut a Juda leh Jerusalem a pi mang lai in saltanna lam ah Jehozadak a pi tel hi. Levi suante, Levi tapate Gersom, Kahat leh Merari, Jehozadak ahi uh. Hiaite Gersom tapate mite ahi uh, Libni leh Simei. Kohat tapate Amram, Izhar, Hebron leh Uzziel ahi uh. Merari tapate Mali leh Musi ahi uh. Hiaite a pipute uh inkote dungzui in Levi inkuante ahi uh. Gersom akipan a tapa Libni, a tapa Jahat, a tapa Zimat, a tapa Joa, a tapa Ido, a tapa Zera, a tapa Jitharai. Kohat tapate, a tapa Abinadab, a tapa Koharat, a tapa Asir, a tapa Elkana, a tapa Ebisap, a tapa Asir, a tapa Tahat, a tapa Uriel, a tapa Uzia, a tapa Saul. Elkana tapate Amasai leh Ahimot ahi. A tapa Elkana, a tapa Zophai, a tapa Nahat, a tapa Eliab, a tapa Jeroham, a tapa Elkana. I Samuel tapate, a tamasa pen Joel, a zom Abia. Merari tapate Mali, a tapate Libni, a tapa Simei, a tapa Uza, a tapa Simea, a tapa Hagi leh a tapa Asaia, temple a tumging tumte. Huan hiaite David in thukhun bawm a khawl nung a, Toupa insung a la a nasepna tung a heutu a a koihte ahi uh. Jerusalem a Solomon in Toupa in a lam khit masiah kihoupihna biakbuk ma ah la sa in na a sem uhi. A thupiak bang zel un a nasepna uh ahi uhi. Hiaite a tapate uh nasemte ahi uh. Kohat mite a tapa ahihleh lasami Heman, Joel tapa, Samuel tapa, Elkana tapa, Jeroham tapa, Eliel tapa, Toa tapa, Zup tapa, Elkina tapa, Mahat tapa, Amasai tapa, Elkana tapa, Joel tapa, Azaria tapa, Zephania tapa, Tahat tapa, Asir tapa, Abisap tapa, Kohat tapa, Izhar tapa, Kohat tapa, Levi tapa, Israel tapa. A unaupa Asap a taklam pang a dingpa Asap, Bekeria tapa, amah mah Simei tapa, Mikel tapa, Basia tapa, Malkija tapa, Etni tapa, Zera tapa, Adea tapa, Ethan tapa, Zima tapa, Simei tapa, Jahat tapa, Gersom tapa, Levi tapa. A khut veilam a a unaute uh, Merari tapa, Kisi tapa, Etham, Maluk tapa, Abdi, Hasabia tapa, Amazia tapa, Hilkia tapa, Amzi tapa, Bani tapa, Samer tapa, Mahli tapa, Musi tapa, Merari tapa, Levi tapa. A unaute uh Levi mite Pathian in biakbuk a nasepna tengteng a ding a a seh ahi uh. Aron suante, Himahleh Aron leh a tapaten halmang maitam tungah, gimlim maitam tungah, mun siangthou pen a nasepna tengteng adingin a lan uh. Pathian sikha Mosi thupiak tengteng banga Israel adinga tatna bawl dingin. Huan hiaite Aron tapate ahi uh, a tapa Eleazar, a tapa Pinehas, a tapa Abisua, a tapa Buki, a tapa Uzi, a tapa Zerahia, a tapa Meriot, a tapa Amaria, a tapa Ahitub, a tapa Zadok, a tapa Ahimaaz ahi. Levite tenna mun. Huchiin hiaite a gamgite ua a puanin kaihnate uh dungzui a tenna uh ahi. Aron tapate kiangah Kohat mite inkote a amau mun dinga aisan a piak masak pen ahi. Amau kiangah Juda gama Hebron a kimvel a gantahte ding gamte toh a pia uhi. Himahleh huaia khopi munte leh khotate Jephuneh tapa Kaleb kiangah a pia uhi. Aron tapate kiangah kihumbitna khopite a pia uh, Hebron, Libna leh a kimvel gantatna ding gamte toh, Jatir, Estemoa leh a kimvel a gantatna ding gam toh, Hilen leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Debir leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Asan leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Beth Semes leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, huan Benjamin nam akipan Geba leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Alema leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Anathoth leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, a inkuante tengteng a khopite tengteng uh, khopi 13 ahi hi. Kohat tapa omlaite kiangah hiai nam inkuan akipan nam kimkhat, Manasseh nam kimkhat akipan khopi 10 aisan a piak ahi uhi. Huan Gersom tapate ahihleh a inkuante uh dungzuiin Isakar nam akipan, Aser nam akipan, Naphtali nam akipan, Basan a Manasseh nam akipan khopi 13 ahi. Merari tapate kianga aisan a piak ahi. A inkote uh dungzuiin Reuben nam akipan, Gad nam akipan, Zebulun nam akipan khopi 12. Israel suanten Levi mite kianga khopite leh a kimvel a gantatna ding gamte toh a pia uhi. Juda tate nam akipan, Simeon tapa nam akipan, Benjamin tate nam akipan hiai khopite, khopi min lohte aisan in a pia uhi. Kohat tapate inkote laka khenkhatte'n Ephraim nam akipan amau gamgi khopite a nei uhi. Amaute kianga bitna a khopite a pia uh. Ephraim singtang gama Sekem leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Gezer leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Jokmeam leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Beth Horon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Aijalon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Gath Rimmon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Manasseh nam kimkhat akipat Aner leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Bileam leh a kimvel a gantatna ding gamte toh. Kohat tapate inkote laka omlaite adingin Gersom tapate kianga Manasseh nam kimkhat inkuan akipan a piak ahi. Basan a Golan leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Ashtarot leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Isakar nam akipanin Kades leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Daberath leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Ramoth leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Anem leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Aser nam akipan Masel leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Abdon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Hukok leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Rehob leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Naphtali nam akipanin Galilee a Kades leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Hamon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Kiriathaim leh a kimvel a gantatna ding gamte toh. Levi mite omlaite kianga Merari tapa Zebulun nam akipan a piak ahi. Rimmon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Tabor leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Jeriko leh Jordan khen suahlam pang Reuben nam akipan amaute piak ahi. Gamdai a Bezer leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Jahzah leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Kedemoth leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Mephaath leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Gad nam akipanin Gilead a Ramoth leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Mahanaim leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Heshbon leh a kimvel a gantatna ding gamte toh, Jazer leh a kimvel a gantatna ding gamte toh.